السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас Къуръанад абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم», – абун. Аллагьас абулеб буго, Адамил лъимер жинца хира гьарун, тӀокӀ гьарун ритӀарал ругин, рижарал ругин гьаб дуниялалда абунха. Гьанже инсан, щивав инсан Аллагьас гьаб щинаб жоги кьун, ретӀизе, кваназе, рекӀине машин, рукъ кьун гьединан хира гьавун тӀокӀ гьавурав вуго, цинги гьаб кинабго сверухъ бижараб жоги буго гьев инсанасе бижараб жоха. Инсанасе удобствоби рукӀине гьаб дуниялалда жани. Гьанже кьола буго вопрос, гъов инсан щибизе вижарав чин абун гьаб дуниялалда тӀад. Гъоб гьанже цо къватӀир раккун руго, в кавычках, цо психологалила, гьалил долилан абур чагӀиха. Дозул букӀун цо основной кьол вопрос, в чём смысл жизни абун кьол доз вопросха. Гьеб жоялъе цо батӀа-батӀай жавабалги кьун, нилъер бусурбаби, нилъер гӀолохъан поколение къосинабизелъеха. Но нилъер щивав чияс лъазе кколеб жо буго, нилъее гьеб суалалъе жаваб Къуръанал жаниб Аллагьас гьабурабго буго. Щиб жаваб гьабун бугеб? Аллагьас Къуръанад абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», – абун. Аллагьас абулеб буго, жинца бижинчӀила, я жундул рижинчӀила, я инсан вижинчӀила, إلا ليعبدون, гӀицӀго Аллагьасе гӀибадат гьабизе букӀун гурунани. То есть, нилъер гьаб дуниялалда бугеб миссия, обязанность буго Аллагьасе гӀибадат гьабизе. Гьаб кинабго сверухъ бижарабщинаб жоги, квеналдаса, ретӀелалдаса кинабниги жо, гьеб кинабго буго гьаб нилъедасан шаргӀалъ требовать гьабулеб основной цель гӀибадат, гьелъие кумекалъе бугеб жоха. Гьеб жо, основной цель осуществить гьабизе нилъее бигьалъиялъе бугеб жо буго гьаб кинабго жо бижун. Гьаб дуниял Аллагьас бижун гьечӀо нилъ Аллагьасдас отвлекать гьаризе, Аллагь нилъед кӀочен гьавизе. Наоборот, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъе квербакъиялъе бижараб жо буго гьаб кинабго жоха. Гьелцинги Аллагьас тун буго определённый порядок щибаб жоялъулъха. Нилъед лъала, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъед малъун буго, радал чияс бер рагьаралдаса дос щиж абилей, кин гьабилей, цахъ къоялъ щижги гьабун, мадугьалгун кин вукӀинев, бича-хисизе арабакӀалъ кин вукӀинев, рокъоселгун кин вукӀинев, къасе хӀатта кьижизе вахараб мехалъ, на каком боку, кинаб бокалда кьижилин абураб жоцин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее баян гьабун кьун буго. Гьелцинги гьагъаб порядок нилъее бихьизабураб гъоб жо хвезабизе нилъеца бегьуларо. Гьеле гьединаб гьеб порядокалъул цо бищунго основной моментал рукӀуна. Гьале жакъа нилъеца бицин цо темагиха гьеб. Гьеб буго риба абураб жоха. Гьелдасан байбихьила нилъеца. Риба абураб жо буго ростовщичествоян абуха гьелда гӀурус мацӀалда абунани. Гьеб букӀун батӀа-батӀаяб, гьеб кинаб букӀунел, нилъеца жакъа бицин, гьеб кин букӀунелгиха. Гьеб буго настолько кӀуди грехгиха, гьеб мунагь. Гьелъул Аллагьас Къуръанад абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأحل الله البيع وحرم الربا», – абун. Аллагьас Къуръанад абулеб буго, Аллагьас бича-хиси, байгӀ, бича-хиси бегьизабун бугила, но риба хӀарам гьабун бугила. Щиб жо гьеб риба кколеб? Гьеле гьеб риба гьабулев чиясдехун Аллагьас цоги Къуръанад абулеб буго, нилъер щивав чиясда хитӀабги гьабун, пикру гьабеха, гьаб Къуръаналда руго аятал гьечӀищ, гьал руго нилъер щивас жинди-жинди на свой счёт принимать гьабизе кколеб жо. Гьале нилъер щивасдехун хитӀабги гьабун Аллагьас Къуръанад абулеб буго жо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамалин абулеб буго Аллагьас, اتقوا الله, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа. Нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, وذروا ما بقي من الربا, нужеца гьеб рибаги те. Гьеб риба гьабугин абулеб буго Аллагьас, إن كنتم مؤمنين. Нуж муъминал, Аллагьасда иман лъурал чагӀи нуж ратанани, нужеца гьеб риба гьабугин абулеб буго Аллагьас, нилъер щивав чиясда хитӀабги гьабунха. Гьединго доб анчӀ представить гьабеха, дальше абулего: «فإن لم تفعلوا». Нужеца гьеб риба течӀонани, «فإن لم تفعلوا», нужеда те абураб гьеб жо нужеца течӀонани, Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «فأذنوا بحرب من الله ورسوله». Гьеб жо бугила нужеца Аллагьгунги Аллагьасул аварагунги рагъ бараб гӀадаб жоха. Гьанже нилъеца пикру гьабеха, нилъ рижарал, кинабго гьаб дуниял халкъул гӀалам, дуниялалда нилъеда бихьулебги бихьуларебги кинабниги жо бижарал цо ватитӀадал БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, нилъее рагъ объявлять гьабулеб буго. Гьеле гьеб риба гьабурав чих. Гьеб рибаялда гъорлъ рессун руго гӀадамал, диналъул вацал, нилъ жакъа къвалха. Гьанже доб рибаялъул мунагьалъул бицананиха, нилъеца гӀемер бицунарищха мунагьал, чӀахӀи мунагьалин, гӀиси мунагьалин абунха. Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, 37 зинаялдаса цо диргьам рибаялъул квешаб бугин абунха. ГӀалимзабац абулеб буго гьаб хӀадисалъе толкование гьабулел, гьелъ кьоларила зинаялъул мунагь гьитӀинаб бугин абураб жо. Гьелъ кьолила доб рибаялъул мунагьалъул кӀодолъих. Гьелцинги гьаб рибаялде гъорлъе кколел жал, рибаялъул рукӀунел моментал, гьел жал нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал. Гьанже нилъеца рицин руго гьел рибаялъул чи ккезе рес бугел, кир-кир рибаялда чи гӀадамал кколелали, гьеле гьел моменталха. ТӀоцебесеб нилъер киназго лъалеб жо буго кредитал хурхаралха. Кредитал хӀарамал рукӀин, гьеб жо буго якъинго уже бицун чӀамун лъугӀараб жо. Гьел кредитал хӀарамал ругонаниги, нужеца хиял гьабе, диналъул вацал. Гьале гьагъаб мунагь гьечӀищ, 37 зина гьабураб гӀансеб мунагь буго цо диргьам рибаялъул кванарав чиясехъ. Гьанже представить гьабе, гьел кредиталги росун, нус-нус азар миллионал рибаялде ккол ругел чагӀихъ. Гьагъал чагӀазул хӀал кин букӀинеб, къиямасеб къоялъ Аллагьас рагъ лъезабурал гьел чагӀазул положение кин букӀин бугелха. Гьединго, гьанчи гьеб кредит нилъер лъал жо буго. Гьале гьанчи нужеца гӀенекке, диналъул вацал, цо ругел моментал, ну, нилъеца жиндехун вниманиеги обращать гьабуларел, но рибалъун жиб кколел жалха. Гьел нилъер росулъ гъоб гьечӀо, городабад рукӀуна, гӀисин будкабад букӀун хъван, лёгкий займинги абунха, бигьаго кредит кьол бакӀал букӀун, дов мун паспортги восун вачӀун дове жаниве, гъос в течение 15-20 минут духъ кредит кьов, дос дуд абу гьеб мехалъ. Дуца в течение 60 дней гьаб гӀарац нахъ буссин гьабуни, гьалде тӀад цо гъурущниги бачӀин гьечӀин абулос. Ма гьанч дид ракӀалд ккола, в течение 60 дней диде нахъ кьез кӀола, кӀол гьечӀон диц бекӀедги босун кьелин бесейин абунха. Диц риба гьабу гьечӀлъидал, диц проценталги ситӀа кьез гьечӀин абун. Гьагъаб изначального дуба жаниб бугеб гьагъаб условие, 60 къоялъ жингъоб кьезе кӀочӀунани тӀаде процент бачӀин бугин абураб жо лъугӀан уже. Гьагъаб условие дуба батиялъ, гьагъаб жо уже букӀуна риба. Доб жо гьабиз бегьулар, диналъул вацал. Доб жо буго настолько дос упростить гьабун буго доб системаха. Гьаб просто паспортги босун вачӀинарищ чи, 15 метр гъоз гӀарац кьо кодоб. Гуккурун нилъ. Цо нижехъ чанго нухалъ рачӀун рукӀана гъол банказул хӀалтӀухъабиха. Гъол банказул хӀалтӀухъабац абулеб буго, жидер основной заработок банкалъул бугила, лагъал гӀадамада вовремя жидерго долгаби къазги кӀвечӀун тӀад рачӀар накидацарул процентал, пенияби. Лагъаб жо бугел жидец основной упор кьол бакӀал, жидер прибыльги щол бакӀал. Гьеле гьедин жо буго, диналъул вацал, гъоб. Доб кьез кӀолин ккун гьодин гьабичӀо, доб бегьуларо, гъоб жо буго хӀарамаб жо. Гьеб жолас рикӀкӀалъиз кконил, диналъул вацал. Гьанж цоги цо момент ва чӀахӀи чагӀазе цо гӀемерго гьабуар батила. Пикру гьабе, диналъул вацал, гьале гьадин моментха, нилъ вообще-го, вообще нилъеца вниманиецин гьабулареб жоха. Группаба жаниги хъвала, гьадинги хъвала, цо жиндие гӀарац перевод гьабиз кӀол аскӀов вукӀун цояв. Жиндие цо гӀарац перевод гьабиз рес бугищин абу, духъ карточкида гӀарац бугищин, гъос абул бугин. Цо жиндие перевод гьабин абу, жиндие цо бакӀ битӀиз кколин. Гъос гьасие гӀарац переводги гьабун, гьас абу цинги перевод гьабун лъамелъ, жив цо машинав жаниц гӀарац босун вачӀин белин. Гьеле уже рибаялъул чи ккараб бакӀ, диналъул вацал. Щай рибаялъул ккараб? Гьагъаб риба ккечӀого букӀине, гьагъал цо гӀодор чӀараб мажлисалда, гӀодор чӀараб бакӀалда, доз гъоб кӀиябго гӀарац цоцазухъ кьун букӀин ккол. Гъоз гьабиз ккол жо буго, дос машинал жанис доб гӀарацги босун вачӀун, асда аскӀовги гӀодов кӀун, гъос гьасиб перевод кьун лагъа бакӀалъго дос доб гӀарац гъосухъ кьезе ккол. Гьеб жо буго нилъеца вообще цо вниманиего гьабулареб жоха, но рибаялъулъ чи ккез рес бугеб жо. Момент буго, чияс в долг кьо бугон, гьеб батӀай момент буго. Но гьаб бакӀал долгалъул жо гурлъалха, гьаб буго обмен валютами. Доб жо кьол мехалъ гъол кӀиявго рукӀинго цо мажлисалда, цо гӀодокӀараб бакӀалда, гьагъа бакӀалъ цоцазе гъозобги кьез ккол. Доб рибаха, диналъул вацал. Чанго букӀуна ситуацияби, жиндир бизнес ина гьечӀила, рукъоб проблемаби ругила, бардак бугилан ан гӀемер рачӀун чагӀи рукӀун. Гъозикьу бищун тӀоцеб вопрос буго бизнесалъул чагӀаде, рибаялъул вопросги, закаталъул вопросги. 70-80% леб кӀиябго проблема гъосул бизнесалъ жаниб батун. Или риба букӀун гъосул гьабула, или бизнес букӀун. Рукъ-хъизан агьлуялъ жаниб баракатлъун гуртӀиялъеги причина гьеб букӀун. Хадув нилъеца рибаги гьабунани, закатги кьол гьечӀонани, гьеб мехалъ рукӀун нилъ доб причина балагьула гъо гӀабдуа, жамаяв гӀабдуа нилъерго, дов вукӀун цинги безер гьавун досде звонить гьабула, жундуц биччав гьечӀун бугел жидер гьаб иш берцин инин амунха. Жундуц вукӀун жо гургъо. Гъобу нилъец гьарурал мунагьац Аллагьас нилъе гьабулеб жо. Дуле гъол рудол чӀахӀи мунагьал. ЧӀахӀияб букӀунарищ мунагь, рибаялъул мунагь буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб, ас-сабгӀул мубикъат, анкьго бищун кӀудияб мунагь бугила, бищунго кӀудияв чи гьалаг гьавулев, гьаб дуниялалдаги ахираталдаги чи гьалаг гьавулев. Дуба рехсолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебесеб бугила ширк, многобожие, Аллагьас тӀаса лъунарин абураб мунагьха. КӀиябилеб сихӀру, лъабилеб чи чӀвай, ункъабилеб гьеле акилу риба. Чи гьеб риба кваналев чи, гьеле гьеб мунагь бугила, ункъабил бакӀал бугеб жоха, мугьликатазул, чи гьалаг гьавизе рес бугеб мунагьазул цояб бугеб. Гьелцинги, диналъул вацал, гьеб жоялдехун внимание обращать гьабе, гьеб жо нилъер хъватикьац борчӀун ина буго. Гьеб жоялъе нилъеца внимание гьабизе ккола. Гьанже цогидаб, цо гьанже бицунеб жоялъе, диналъул вацал, цониги чияс жиндего тӀад гьанже гьаб жо цӀаге, бегьулъун батани. Чанги гьани росулъас гӀадамазул ккар ситуация гъо батананиги, гьаб нужер цонигиясда абулеб жо гуро. Росулъаги цоги бакӀалъги проблема ккеялъе гӀоло, доб самый частый проблема букӀиналъ гъолъ бицун жо буго гьабха. Сделкаби ритӀун гьаре, диналъул вацал. Сделкабин абураб щиб жо? Жакъа дица вачуна вуго цо чи диго къед байзе, дица вачуна вуго гьаб жо красить гьабизе, кафель кквезе. Лагъал сделкаби нилъер ритӀун гьарула гьечӀо. РитӀун гьарула гьечӀин абуралъе гьале мисал бачуна, кин букӀин абун. Дица ахӀулуг цо чи дирго рукъ красить гьабизе. Дун мастер гуро, дида рукъ красить гьабу 15-20 сон жаниб, наверное, ремонт гьару чияс жаниб 10 сон жаниб цо цӀарул жоха. Дица гъо чи ахӀулуг, дос абу буго диде квадрат красить гьабун бугил 1000 гъурущ. Уйш? Гьаниб буго 10 квадрат теха, грубо говоря, 10 квадрат 1000 гъурущ, 10 000 гъурущ. Уйш, он лъана просто къан. Ахира дихъ бачӀин буго счёт босун 15 000 гъурущ. Ва цоцид 10 000 гъурущ гуринщин абун букӀана, амма досид абу буго балагьанчи, диналъул вацал, мастерасха. Гьеб гуро мастерзабад гӀайиб гьабунха. Гьеб буго просто они внимание на это не обращают. Доздаги, дозги внимание обращать гьабуйчӀо, гӀадамазги лъалечӀо. Гьанчи гьас абулеб буго диде, ма гьедин букӀунарин гьал углаби 1000 рубляде красить гьаруварил дул гӀадамас, гьазул букӀунел 1500 рублей. Дверной проёмал дозул 1500 рублей букӀунел, но гъоб жо дид лъаларлъидалха. Лел моментал уточнить гьаре, диналъул вацал. Гьанже вачӀин буго цоязул вопрос. Рокъо кафель ккол бугьаз. Гъо кафель ккол мехалъ цо линия къотӀараб бачӀун, ровно бачӀунар, гӀемерс къотӀараб бачӀун. Гьанчи гъо чагӀац гъо мастерас гъусдеги абичӀун, гьаза заказчикас мастерасги абун гьечӀо, мастерас гьасдеги абун гьечӀо. Гъоб къотӀар слой гьаз лъума бищун тӀад, вообще багьай кафелха, чӀахӀи кафель багьаяб. КъотӀар я тӀад гьабун мос. РачӀун гъол заказчикац абулего, гьабщина дуцани гьабуру. Гьаб къотӀар яд гъоркь букӀин ккол жо бугин, унитаз гъоб жоялъ бахчиз букӀине, гьаб дуцани лъур бакӀав щибин. Гьанчи абулеб гъол заказчикас, гьеб бокьалъул лъол жо бугин, бокьан тӀад, бокьан гъоркь, бокьан бащадги ам тӀадги гъоркь. Дуц жидед щайинха абичӀин абулеб гьанчи гъол чагӀацха. Лагъаб жоялъе гӀоло дагӀба ккун, гьале жигиги решить гьабун лъумагун вопрос. Лагъадин тонкостал рукӀун, диналъул вацал, гьагъаб жоялда внимание обращать гьабе. Гьагъал договорал гьарулеб мехалъ, гьанже цоги момент вукӀун, гьале бай. Нилъер цо чигун договор гьабулеб мехалъ, строительный договор, кӀиго момент обязательно обозначить гьабиз ккола. Гьеб щиб жо? Гьеб жо буго объём работы и оплата. Точный объём работы и оплата. Гьале 10 квадрат, 1000 гъурущ квадрат, 10 000 гъурущ. Уйш, къан гьелдалъун вопрос. Гьанч букӀуна гьадин момент. Гъов мастерас рату цо дополнительный цо жав гьарунха. Гъов хозяинасе лъикӀаб гьабулайин абун, гъоси цо жо экономить гьабулайин абун, гьас букӀун цо жо цо батӀайсабун. ВачӀун дос батӀайсун абу. Хозяинас абулеб буго гьасде, жинца дуда гьеб гьабин абун букӀинчӀурил. Лъан гьагъаб бакӀалъ дагӀба ккан, диналъул вацал. Лагъаб дагӀба гьечӀе, лагъаб цоцалъ ккар, лагъаб гъурщил дагӀба, гьагъаб жо решать гьабун лъунаре. Кин бугониги гьоркьор лъинги лъун доза маслахӀат гьабизе гьабуниги, гьагъаб жо гӀумруялъ гъозул рекӀелъ хутӀу, данд ккар мехалъги гъоба ненависть гъоза гьоркьос унарецинги. Гьединлъидал лел моментал уточнить гьарис ккола, диналъул вацал. Гьанчи гӀайибал гьечӀе, цоги цо момент, мастер гурчияс хӀалтӀи тӀад босиз бегьулар, диналъул вацал. Чанги бачӀун нижехъе цояс, цояс судуба гьабун пул вообще багьай клей гуреб, ток бачан гъос. Гъосу гӀемер ошибкаби рукӀун вара ток бачал бакӀалъха. Гьанчи абулеб буго гьав специалист, дов ток бачун чияса, дуц гьеб жинда хадуб проверить щайинха гьабичӀей, гьеб жо элементарный ошибка бугурин, гьеб бокьар чияс лъалжин абун. Ле, диц мастер щибиз ахӀулей, дов мастерас хадуб диц цоги специалист подключить гьавиз кколев ватани. Мастер гурчияс гъоб хӀалтӀи тӀад босиз бегьуларо. Нагагьлъун мастер гурчияс гъоб хӀалтӀи тӀад босанани, дос Гъосухъа гӀарацги босуларо, гьанже кафирщикдеха. Гъосул ккур кафир, гъоб нахъ берцин бахъун бачӀуналъ гъоб бекиз ккол. Гьагъабщин кафирги, гъоб кинабго жо гъосусе компенсировать гьабиз ккол. Гьелцинги гьел моментал мухӀкан гьаре, диналъул вацал. Гьанже гьел мухӀкан гьариялъеха, леб жинда лъаларан, жиндир гьеб цӀехез бакӀал букӀинчӀо абураб жо нилъее гьечӀеб. Гъоб тӀахьад хъван букӀуна, цо-цо вопрос лъайчӀ мехалъ, гӀузру бачун бакӀалъ букӀуна, цо гӀузру букӀуна гъоба, بعيد عن العلماء ин хъван букӀун гъоба. ГӀалимзаби гьечӀ бакӀалъ вуйчиха, цо гӀалхуда Аллагь хадуги, цӀехез чиги гьечӀ бакӀалъ вуг чиясул, цо-цо додин ошибкаби простить гьарун толеб букӀун, тӀаслъун толеб. Жакъа нилъее буго гури гьеб. АлхӀамдулиллагь, гӀемер бакӀалъ щунги ратила, бихьунги батила, но нилъер дилималдан гӀемер цӀаларав чи цониги бакӀалъ гьечӀоха Дагъистаналъ, цониги росулъ. АлхӀамдулиллагь, гьеб батила нилъер росдал бугеб баракат, гъодинаб баракат бугеб росдал жанисан гъол баракатал семебац гӀезарурал рукӀинареха дол цӀаларал гӀолохъабиги. Гьелъинги жинда лъайчӀо, жиндир цӀехез рес букӀинчӀон абураб жо нилъер гьечӀо, диналъул вацал. ЦӀехе, лъайзаб гьел моментал. Гьел жо руго цӀакъ нилъец кӀвар гьабиз кколей, бищунго квеш жо буго, диналъул вацал, гьеб бищун квеш рагӀи кӀиго къотӀел къалъ, жинца дуй рекъезабилин абуруха. Или же я тебе нормально сделаю абур. Леб я тебе нормально сделаю абур чагӀазул очередь букӀуна жер отделалде. Нормально гъос жиндиего гьабун вату итогеха. Ахирал раккар мехалъ нормально гъо букӀун гъосул цо жиндиего рекъезабиз вугин абуруха. Цоги букӀун жо буго, нилъер цо гъоб нормально сделаю абур чай, обычно гӀагар чагӀилъидал. ГӀагарав мадугьал цо лъалкӀолевха. Лагъаб на почве этих денег гъо чагӀад гьоркьо гьагъаб ккар цӀорой доб жо тӀокӀ хинлъуларо, тӀокӀ гъоб жо гьоркьос унаро гъо чагӀадха. Гьелцинги свидетельзабиги чӀезаре, нужецаго гьабубу договор хъвайзги хъвай. Цо доб жо хъвайздавин абур мехалъ, чанги чияс ракӀалде ккол буго, гьасул недоверие щибин абунха. Гъоб недоверие щибин жо дос абунани, яги досие ракӀалцин ккелардухъа нилъец абил гьадина гъосде. Я, диналъул вац, свидетельзаби чӀезареги, гьаб нилъед гьоркьобе къотӀи хъвайиги, гьаб жо нилъед Къуръан-хӀадисалъ гьабин абур жо. Доб Къуръан-хӀадисалъ нилъед амру гьабураб жоялъул мутӀигӀлъиялъул кири нилъего букӀине, давай нилъеца стройкагун цадахъ лаб кириги нилъего босилинги абун, гъоз лагъаб на этом фоне гьабиз бегьула гъаб договорха. Ледингаб гьабизгаб гъоб договорги гьабун гьабуни, гъоб жо мухӀкан букӀун. Дуба уже хисиз бакӀалги букӀунаро, гьемелъ гӀадамасул кӀалъайз бакӀалги букӀунаро. Гьанже цоги бугеб момент буго, диналъул вацал, нилъер росулъа гӀемер руго операторал, гӀемер руго видеороликал рахъулел, нилъер руго банкетный залал, нилъер руго гьедин, ну, выезжать гьарун унчагӀи. Лагъал банкетный залал рукӀа, нилъер руго цогияздеги, гьаб нилъеразул бугин абул жо гуро. БитӀун гьабул бугони, битӀун, алхӀамдулиллагь. Но буго момент буго, нилъеца внимание гьабиз кколеб. Гъол дозул букӀун цебеккун босул аванс. Цо 10 000 гъурщин букӀуна, 5000 гъурщин букӀуна. Доб босар авансила гьагъаб жо гъозул ригьин отменить гьабун, гъоб жо нахъ кьоларин даванчо. Оно остаётся этому человеку. Гьагъаб момент, лагъаб сделка битӀун началалда гьабун гьечӀони, гъос гъоб жо жиндиго тез ихтияр букӀунаро чияс. Гъоб жо буго, дос зулмуги гьабун, дов чиясул гӀарац жиндиго ккуржух. Гьеб жо мухӀкан гьабе, гъолъул руго моментал. Гьеб нужед абул жо гуро, нилъеца гьарул гьал бичахъес гьечӀи, долъул выход гьечӀин абуржуха. ГӀемерал выходал руго. Бокьар варианталги руго. Просто лагъаб жо шаргӀияб руслоялъ жаниб подогнатьги гьабун, берцинги гьабун гьабунани, тӀадеги баракатги лъола, имуществоги цӀикӀкӀуна, берцин уна гьаб кинабго жоха. Нилъер гьаниги руго, гӀемер рукӀун гъол, цогиязулги рукӀун гъол, гьаб Китайгун хӀалтӀул чагӀиха. Китайгун, Киргизиялсан машинаби рачулел рукӀуна, Китаялсан къай бачулел рукӀуна. Обычно нилъер цо руччабазулги букӀун доб цо жидерго руччабазул къай жо Китаялс бачулха. Гьале гьагъал чагӀазул гӀемерисе гьагъал договорал мекъес рукӀун, диналъул вацал. Гьагъал договорал дозулги мухӀкан гьарис ккол. Долъул букӀун жиндирго определённый договор букӀуна, саламинги абуха. Гьеб буго сделка салам, заказная сделка. Гъоб заказной сделка буго, так, цо специфический жиндирго отдельный условия беружалха. Цо гьаб купля-продажалъул гурел, цо жиндирго специфический условия, захӀмат жоги гурхъал. Лагъал условияби соблюдать гьарун гьечӀеб гӀамехалъ, доб сделка букӀин буго недействительный сделка. Гъоб недействительный сделка нилъец гьабунин абун долъул анчи ракӀалде ккол бадилха, жал кӀиялго рази ругонани, жидеда гьоркьор дагӀба гьечӀун, гъолъул проблема щибин абуна просто чанги чиясха. Проблема буго, диналъул вацал. Проблема щиб бугеб? Аллагьас нилъее лъун буго цо жоялъул чёткий порядок. Дуд абу буго, как балде цебе каки чурин абун. Ну, каки чуричӀунги бегьулин абун тӀубалалъ дагъоб. Нилъед абу буго, риба гьабуге, дуца 100 тысяч рублей кьол мехалъ, под процент гьеб гӀарац кьоген абунха. Гьагъаб под процент гӀарац кьоген абураб, ну, ниж кӀиявго цоцалъ рази ругон бегьул, гьедин жо букӀуналъудалха. Аллагьас чёткий порядок, закон лъун буго нилъее. Гьагъаб жо нилъего бокьухъ подогнать гьабул жо гуро. Гьеле гъол, но нилъец гьарул гьал сделка бечӀи, бокьараб, гьале гьагъаб шаргӀалде жанибе, в рамки шаригӀата ккезавизги нилъеца кӀолеб. Гъоб жо ккезабизги гьабун берцинан гьабунани, цӀакъ берцин бизнесги уна, гьабул жоялъ баракатги лъола. Гьелцинги гьел моментал уточнить гьаре, диналъул вацал. Гъоб нилъер кколха, гъоб цо нилъее бокьухъ ина гьечӀонани, гъоб бизнесалъ баракат лъоларин, гъоб, ну, гъоб берцин унарин абунха. Нилъер кидаго кӀочен бегьуар, диналъул вацал. Гьаб кинабго жо буго Аллагьас гьабулеб жоха. Аллагьасда бан бугеб жо. «Ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махража», абулеб Аллагьас. Аслу буго иттикъа, Аллагьасухъа хӀинкъи, ат-такъва абураб жо буго Аллагьасухъа хӀинкъи, гьагъаб жо буго основа всего. Нилъ гьаб дуниялалда рижиналъе основаги гьагъаб жо буго. ГӀибадат Аллагьасукьаги хӀинкъун гьаби. Аллагьасукьа щив хӀинкъун вукӀунев? Аллагьас лъураб порядок цӀунар чи, гьале гьагъав Аллагьасукьа хӀинкъарав чиха. «Ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махража». Бокьараб захӀмалъи, бокьараб проблемалдасаги Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьас лъураб порядокалда жо гьабула бугонани, Аллагьас цо бас бокьарав чиясе выходги балагьула. Выходги гьедин чагӀазе батула. Цо гьадин момент вукӀун. Диц кьов буго, дирго кисине буго 100 000 гъурущ цо чиясухъе, но дир хьул буго дос цо с добавкой нахъ кьелин абунха. Гьагъа бакӀалъ гьечӀей, диц гъоб 100 тысяч кьолгун, жинца гьаб нахъ буссинабугин, я тебе нормально сделаю, ну, нилъец рекъезабилин абун гьечӀей. Лагъаб жоги бегьулай. Бокьараб пайда, гьагъаб гӀарцу тӀаде, долг кьо буго гӀарцу тӀаде щолеб жо, гьагъаб жо хӀарамаб жо буго шаргӀалда жаниб. Диц гъосие 100 тысяч кьо буго, дос дихъ моцӀисан 100 тысяч нахъги буссин гьабизе, гъос дир рокъов гьитӀин хӀалтӀиги гьабизе, гьагъаб жо бегьуларо, диналъул вацал. Гьагъаб жо бацӀцӀад рибаха. Гьале гьагъаб нилъеца бицараб кӀудияб мунагь Аллагьас нагӀана кьурабха. Аллагьас абулего, гьеле риба кваналев чиясе нагӀана буго Аллагьасул. Гьагъа гьев чи вуго Аллагьасул нагӀана жинда тӀад бугев чи. Гьелцинги гьаре, диналъул вацал. Нилъер щибго проблема гьечӀо, щибаб тухумал жанир нилъер цӀалар гӀолохъаби, алхӀамдулиллагь. Аллагьасе кутакалда рецц гьабиз кколеб жо буго, Аллагьасе шукру гьабиз кколеб жо буго, нилъеца гьединал нилъ рати, жакъа Аллагьас нилъее гьединал цӀаларал гӀолохъаби кьей. Инги ун аскӀоре, мухӀкан гьаре, нилъерго рокъор щвар мехалъ жакъа, ясал ратаниги, яцал ратаниги, эбелал ратаниги, гьел бича-хисиялда ругел, гъозул дол сделкаби, гьагъал жал мухӀкан гьарун, лъайзабун, борцун, къотӀун, гьел жал мухӀканги гьарун, шаргӀалъул нухалда жаниреги ккезарун, гьединган берцинан гьелги гьаризе, Аллагьас гьелда баракатги лъезе, Аллагьас киназего нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизе гьелъие, гьелда нахъги рилълъине, гьебги цӀунизе, батӀулаб жо батӀулаблъунги бихьизе, гьелдасаги рикӀкӀалъизе, гьелдаса цӀунизе Аллагьас нилъее киназего тавфикъги кьегиха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.